Lungdam ei le. Tuni zingsang hun manpha, hun limci a ngeina bang hi lo in ah, Pasian hehpihna hangah hong musak Pasian in ah minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih teng pen kong tun ciangin ah, hih teng hi tuan lo USA leitang kong tun ciangin ah, i gal ngaihsut le a mun i tunna kibang lo in ah, na na kisem mahmah in ah, hun piak a na haksat mahmahna mun khat na na hi mawk in ah, khamtung lam pen nidang khawng i pate i nute in ah nasepna gam hi kici, nasepna gam hi lam na na hi zaw in, ko lam khawng bel khat a gual lel pen khat lo lam hawlhawl leng a nan kinene lel in ah. Hih lai-ah bel sep lo a hi thei ngiat lo khat hi in ah. In ka hun ngah sunsun a pen ka gen nop tam mahmah ai ve. Kum 26 sungah ka gen ding a thei pa a kuankhia hi ing in ah. A yang in ah, ei khualam bangah kal khat khat crusade bawl cih bang na hi ngei ngai lo mawk in, dak khat sa tin ah ute naute hong pai ta un cih dan na hi lo mawk in, nitak thumte pawl pen a limci mahmah khawng na na hi in ah. Tua hi ciangah gupkhiatna thu i gen teh kizo lah pian e, zo lah cih teh gen leng kigen theitei napi in a mong khat i lip teh a khupna khat na na om e. Tua hi ciangah thudang tampi tak tutung bang ka gennate lai pan zong mun uh cin ah, a dang tam kihel man lo mai ai ve maw. Gupna thu mah taipih teuteu in ah tua mah Topan hong gensak in ah, Pasian in zong kulsa hi inteh, ka paina sa khempeuh ah zong lai pan a ka ngaih leh nang hih lai-ah a mi kimu a nong gen bel kibang vetvet lo hi mah ci-in ah teci pan a tampi tak ka bil pan za ing. Halleluiah. Lai panin zong tampi takin zong teci panna hong nei in ah, tua zong ka lungdam in ah, zani ciangah hehpihna hun ciangah i khiat hi in ah, tuni pen Pasian hihna a kisia thei lo gupkhiatna gam tua hong pia hi cih tua tom gen leng a kitan kik nawn lo ding gupkhiatna hong pia hi cih pen dena kong helzal mah banga hih bang dana sermon tawh i gen kei leh ei teng peuhmah sun tentan kisap ding cih pen haksa mahmah khat hi mawk ahih cianga lawmte cih dan le kong zaw lai, kong zaw lai cih dan a i gen hi. Tua ahih cianga sermon tawh hong gen dingin a kitel zo tentan a ka gen hi zaw in ah a kitel thei dandan in ah hong hanciam dingin maw. Bang hanga Thang Khan Thawn in gupna kitan kik thei lo cih i gamah gen phangphang hiam nong cih khak uh leh, tua gupkhiatna hong pia pa pen khatna ah mihing hi lo hi. Kumpipa cih dan hi lo hi. UN te cih bang hi lo hi. Amah pen Pasian ahi hi. Amen. Pasian i cih pen UN dana zaliatna nei cih dan, i tham kumpipa dan cih dan maite hi lo in ah, amah pen kumpite kumpi. Halleluiah. Mangte cih dan hi lo, Japante cih bang hi lo, Kalate dan, Sente dan hi lo. Kumpite kumpi, tote Topa, lei le van a bawl Pasian, zani tuni a kikhel ngei lo. Halleluiah. Mihing hi lo, vangliatna tawh a kidim Pasian hi. Tua i tel photphot ding thupi hi. A dang i kisel ma-in nang Pasian koi cianga koih na hiam? Tua hi ve. Halleluiah. Tua ciangah David in ah bang na ci hiam cih leh, Late 46 tang 10na ah, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, mi khempeuh ah ka min hong kilang, hong kithangsak hi, a ci hi. Late 113 tang 5 pan tang 6 ah, a hong ensuk Topa eite Pasian pen kua tawh kibang hiam? Ci ngiungeu a ve David in. Vansang pek pana leitung mite hong ensuk Pasian pen kua tawh kibang hiam a cih leh, bang tawh dawng dih hiam cih leh, amah pen ei tawh kibang lo hi. A kikhel ngei lo. Vanglian Pasian ahi hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Tua a kikhel ngei lo pa in hong piak pen a kikhel ngei lote mah hong pia pah a, a kisia thei nemnumte a nei Pasian hi lo hi. Kisia ngei lo gamte mah hong piak ahi hi. Amen. Ken tua pen up cihtak a um hi ziau hi. Tua ka upna hong hawmsawn nuam hing. A nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi. Ngaihsut ding om. Johan a lian 3:16 ah pen nuntak tawntungna na neih theihna dingun a nei nai lo khat in a neih nading laikhak ahi ve. Johan 3:16 pen. Tua hi lai-a Johan masa a lian 5 a neu 13 pen nuntak tawntungna nei ding hi lo-in ah, a nei khin na hih lam uh na theih nadingun lai ka hong khak hi. Halleluiah. Nidang pek pana i buaipih pen vantung gam tung ding pen i sih khit teh thei ding le tun thei ding tua pen i buaipih masa hi. Tua ahih manin ei kitan kik thei lo a cite pen khamuanna a neite i hih manin ah, vangam tun ding le tun loh ding pen i hin lai-in ah tun numei le pasal kitel sinsen banga kitel sinsen cih khamuanna a neite pen piangthak kici ahi ve. Halleluiah. Hei. Tua hi-in ah bang hang hiam cih leh Kala lian 3 a neu 21 a tawp dong 25 dong sim ning ei. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo ci pah lian ahi ve. Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muang mi khempeuh adingin Topa a hoih hi. Zingsang ka thawh sial a ka pulak pen hih teng le Late 37 tang 1 pan tang 5 ciang le Late 103 tang 1 panin ah tang 5, tua teng pen nisim a pulak den. Tua i pulakna in ah i nuntakna kum tampi pha ta. Tua nuntakna tawh Topa in tuni ciang hong hingsak in ah ka maban hong limcisak hi. Halleluiah. Amen. Khai le tun a kikap thei dia a kitel leng hi na, a kitel kei le bel ka sermon tawh hoih tak hong hih to ning e. Halleluiah. Pasian hihna ci vale. Pasian i hihna tua hi a i gen nop pen maw. A lian mahmah hih gupkhiatna thu pen Pasian in ah eite letsong a hong piak hi a, upna le lungdamna tawh, upna tawh a kisang ahi hi. Tua lungdamna le upna tawh mantakah a sangte pen Johan 3:16 ah kisia lo a nuntak tawntungna a neih theihna dingun ci-in ah, en bel a tapa khat bek a neihsun hong pia hi ci ziau hangin, a Lai Siangtho hoihtakin ngentelin na sim lecin a tapa hong piak dongin ci pah lo-in ah, a mai-ah kisia lo a nuntak tawntungna ci ciatciat se ve. Halleluiah. A kisia lote hong pia hi ka cihnopna hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tua hi ciangah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah hih khamuanna ama khan na gen mawk ahi ve. Ka tate hi uh ci ei ci ziau lo. Luka lian 10 a neu 20 ah dawi na hawlkhiatna hang un ah kicua se dah un ci ahi ve. Vantungah na min uh a kigelhna hangin lungdam un ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Ei a lungdam ah a lamlam a diangdiangte zong i feeling i theih khial loh ding maw. Vantungah na min a kigelhna hangah a lungdamte i ve. Halleluiah. Lungdam ding a khuan hong pia, a hang mawk lungdam ngeingai ding a khuan hong hong lo a, vantungah na min uh a kigelhna hangin lungdam un ci ci ciat se ve. Khut bengin Topa pahtawi ciatciat vua guai. Tua vantungah Jesu Honpa le Topa na san phetin vantungah na min kigelh pah lian a, tua na min a kigelh pen kigelh hi bek tawh hong khawlsak lo in ah, Mangmuhna lian 3 a neu 5 pan 6 ah, a gualzo mite tua bangin puanpak silh ding uh a, amaute min a kigelhna laibu panin cikmah ciangin ka phiat ngei kei ding hi, amah khan hong pia hi ve. Halleluiah. Na gupkhiatna thusan a man taktak, pianthakna a sit, Sen bawl hi lo, Japan bawl sit taktak na ngah a ahih leh bel na min kigelh. Tua a kigelh pen amah khan hong pia pah in ah, ka phiat ngei kei ding hi, Lai Siangtho in ci hi. Khutbetna tawh na lung a dam le khutbeng ziazia vua le guai. Halleluiah. Hei, na min kigelh in ah kiphiat ngei lo ding amah khan khat. Tuate Johan a lian 10, 27, 29 teng en leng, ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo lo ding hi ci. Kuamah a cihte maw, mi a gen hi kei e, dawimangpa gen hi e. Tua hi ciangah nang pen keel hi loin tuu taktak, Pasian ta taktak, piangthak taktak na hih nak leh ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi ci maw ka guai. Halleluiah. Amah khan hong pia. Johan a lian 6 a neu 39, 40na sungah zong bang ci hiam cih leh, kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ahi hi. Tua ahih manin Tapa umin mu-in a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in a hong deih ahi hi. Sawltakte thugente um kei ni a hong ci hi kengin, hihte bel Jesu ngiatin bata kipian nawn lo a, aina Jesu gen Paul in a gen kik in ah, Peter in a gen kik in ah hi lo. A Jesu ngiat, i Topa ngiat in hih pen a gen ngiat, ama kammal tektek hi se ci ciat ai ve. Khat zong khahsuah loin ci o. Halleluiah. Ka tuute ka khut sung panin kuamah in hong sut zo nawn lo ding hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Dawimangpa'n nang hong sut thei lai ding maw, hong sut thei nawn lo ding? Hih teng vantung gam hi a, leitung. Dawimangpa'n nang na pumpi hong sut thei lai maw, hong sut thei nawn lo? Hih teng leitung hi, na pumpi bel sut thei lai in, a suk theih nawn loh taktak, khat zong khahsuah nawn lo ding hi cih suk theih nawn loh taktak pen na kha. Na ngai uh, singlamteh tungah a kitan taktak pen na theih ding thusimah a kilei taktak pen na kha ahi ve. Mangmuhna a lian 5 a neu 9 ah hong zui mai sin uh le guai, tentan ahi lo hang maw. Na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin hi. Halleluiah. Gupna kimawk ngah hi kei ei guai. Hoihtak ngaihsun uh, thang bawl kei uh, ngah lo thei ding na hi. Zui, gupna ngah nang pen. Zui, zui, zui. Baih mahmah a. Haksa mahmah. Haksa mahmah a. Baih mahmah. Ei, tua kikalah a kiom hin. Kiniamkhiat a, aw, ka lungdam mah si, hehpihna kei a hi zen ve. A ci ziau lungsim siangthote ngah leklel. Khuak khawng tawh a tuat ciaicuai a kipilsakte na ngah thei lo. Tua ciang baih mahmah, haksa mahmah, haksa mahmah, baih mahmah ahi ve. Tua ciangah man nei lo a hong kipia hi lo. Gupkhiatna thu nak man nei mahmah ahi ve. Sisan tawh hong kilei tektek hi cih na tel ding kisam ahi ve. Amen. Korin masa lian 6 a neu 19 bang ci ta. 20 ah kibang suk lel. Na pumpi uh Kha Siangtho tenna biak hi. Na pumpi uh pen Pasian in a hong leisa hi ci ahi ve. Hong kilei tektek hi, khut lamto vo. Hong kilei tektek hi ci vo. Man a kipia ka hi hi. Mi manpha ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak ziazia vo guai. Halleluiah. Hei, tua ciangah, Pa aw, ka dawn ding hai tawh kipelhsak in. Gethsemane huanah i mawhna hai teng dawn ding khua-ul sisan maltak ahi ve. Khua-ul sisan maltak a khiatna na thei na. Nasem khawng i gim ciangah khua-ul leng lelbel cian mah hi ahi ve. Aina, khua lum lua khawngah khua-ulte vaisa lo le lai ve. Tua khua-ul sisan maltak a cih pen hih i pumpi sungah pen tuiphiu a kici om ahi ve. Tua tuiphiu kang le a kisi lel ding ahi ve. Tuate tak keuhkeuh, tua tuiphiute tak keuhkeuh a i mawhna hai a dawn i Topa Jesu hi. Mel kilamdanna ah Mosi le Elijah hong kumsuk hi ven maw? Jerusalem ah gimthuak vai ding kikumkum uh hi ci ven maw? Tua meeting conference bang ahi a, mawk ciak hi lo. Mihing ahihna zakhat, Pasian tapa ahihna zakhat. Tua Jerusalem ah kigawhlup ding vai pen mihing hihna tawh om ahih cianga Mosi le Elijah in tha pia hi ve. Va pai in, Pa deihna hi. Leitung mite mawhna va puakhia in ci-a tha a kipia hi ve. Tua hanga singlamteh tungah, Eloi, Eloi, lama sabachthani, kap vengvenga, tunin a sisan tawh hong kilei tektek hi cih nungah khatvei tamphu tha mahmah ding hi hang e guai. Halleluiah. Hei! Hei! Halleluiah. Man nei taka na tuat ding thupi hi ka cih nopna hi. Ka dawn ding hai tawh kipelhsak in hi mawk ahi ve. Nang deihna bang maw Topa, kei deihna zong hi pa, a ci ve. Hih in ka thungetna hi den ta hen. Mual tungah om ding nong deih a, mualkuam sung khukdin ding nong deih zong, bangbang hi zong lungkim veve ning, ci ahi ve. Halleluiah. Tunin gupkhiatna a kimawk ngah hi lo. Man nang neih mahmah a, Pa kiangah a sisan tawh aina hong lei a, man nang neih lo zaw ahih manin thalawh zo lo, sem zo lo, hanciamna tawh ngah zo lo ahih manin ah man ngen lo a hong kipia a, lungdamna le upna tawh a kisang ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia uh guai. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin a, ahih cianga hong kilei, Mate 26:26 ah Pasian tawh thuciamna thak a kipsak Jesu ama si tawh Pa kiang va pai-in amaute mawh nawn lo hi, hi lo, amaute mawh lo hi. Ai ve, na mawhna maidan pen, na mawhna maidan hong gen ding. Ken hiah Sia Khual phone guksak ding. Khual in hong thei ding. Pasian nasem khat hi, maisak ning, gubel gumah maisak ning. Tua pen mihing kimaisak ai ve. Pasian maisak bel gumah in maisak hi lo, Pasian maisak pen gu kei hi ziau. Khatvei mahmah zong a mawh lo a hong sang ai ve. Amen. Mawh ngei in mawh nawn lo hi lo, na diktatna pen khatvei mahmah zong a mawh ngei lo Jesu dikna tawh diktatna a ngahna ai ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia guai. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua cianga na kha peuhmah dawimangpa'n su zo nawn lo bel dai lua in ah khoih khuan ngah lo. Tua hi zaw. Su su in khoih zo lo cih dan hi lo. Sisan tawh kilei khin na kha pen dawimangpa'n khoih khuan ngah lo. Vantung dong a mah khan. Tua cianga ciamna kip thupha ci ai ve. Ciamna kip thupha ci sia le. Ama sisan le Pa kiciamin mawh lo cih ciamna kip thupha ai ve. A thu tel lo ih cianga ciamna kip thupha cia ham duaiduai a sak hi na. Ham duaiduai ding hi lo. Ciamna kip thupha ai ve guai. Halleluiah. Khut beng ong siasia sin ua. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua cianga a kisia ngei lo ding gupkhiatna hong pia hi ve. Na min kiphiat nawn lo hi mawk ai ve. Amen. Mosi in ah Paikhiatna a lian 32 a neu 32 ah, hih mite mawhna maisak in, na maisak kei ding leh vantungah na gelh sa kam in phiat in ci ahi ve. Khamangthang vei luai cianga milim, bawngno milim mai-a lamteng Pasian in beisiangsak sawm mawk ahi cianga nang minam lian khat ang bawl ding a ci leh, ai ve, kei ka hinnak le lem le lei phamawh kei ci lo in ah, ei, mipi teng that kei in. Hih teng na thah mangsang vantungah kam in na gelhsa phiat in ci. Mosi a min kiphiat maw, kiphiat lo, hong dong pak vo. A kiphiat lohna bang Lai Siangtho a om? A kiphiat kei hi, ki-at nawn lo. A phiat hi, ki-at nawn lo ai ve. A sawltohna om ai ve. Tua leh Mosi Kanaan gam lut maw, lut lo? Kanaan gam lut lo te vantung gam tung ding maw, tung lo ding? Tung ding ahi a tung. Nemnum ke. Up cih taka um in a hiang tel lo hi se. Phamawh kei, hoih veve le lai ve. Amen. I nupite bang um tel lo lo le lina lam lian lian le lai ve. Ai philphel a um suk le lina. Hei a tei lo te sang hoih sa ve lang lak le ve. Amen. Gupna kitan kik thei cia hong vikte pawl in ah bang hong ci hiam cih leh, Egypt gam panin ah Israel mite Pasian in bangtung si kitat tawh suaktasak a, tua tusi tawh a suaktak mah bangun paikhia pah uh a, sisan tawh suakta teng khempeuh Joshua le Kaleb sim loh Kanaan gam lut lo hi. Lamkal ah si, thumang lo teng lamkal ah si ahih manin, aina, nang zong Jesu san in hong gum zo hi ci-in na lam luatluat hang, na mawhna khawng na bawl pian simsim a, na gitnat kei leh Kanaan gam kitung kim lo ahih manin, sisan tawh suakta teng mah lamkal ah si ahih manin gupna na ngah kei ding hi, a cihte. Amen ci-in lung la kim pha lo hi na. Tua leh ci pah kai ve kei. Bangtung si kitat, Egypt gama bangtung si kitat tusi pen Jesu si hi mah hi. Tua bel man maw, Jesu si etsakna hi. Amen. Tua leh sisan tawh suakta teng khempeuh Kanaan gam lut lo takpi mah a, Kanaan gam lut lo teng hell khia ding i hih leh Mosi zong lut lo. Joshua le ka mi teng guk lakah nih bek tung ci ve. Mi a kicih nak leh numei pa lo. Tua lai a, tun hi lo, tua lai. Na heh khak ding uh ka cihna. Israel mite numei peuhmah mi sazian a kuang lo. Na hoh diang latlat zaw la. Bang ko nuam kei zaw la. Ama yang pai phei pahpah. Hei! Tua hi in, mi teng guk Egypt gam pana a pai lakah bangzah tung? Joshua le Kaleb tung. Bangzah si? 599,998 si, nih bek tung. Ahih ciangah a lot la zi gawng song pa zong tung lo. Tua ahih ciangah, tua leh Egypt gama sisan tawh suakta teng khempeuh Kanaan gam tung kei mah, Kanaan gam tung lo teng hell khia ding hi leh Mosi zong hell a tun kul hi. Ahi hang Mosi pen vantung gam nak tun lua kisa, mel kilamdanna, Mosi le Elijah vantung pan kum kik ci mawk ahi ve. Amen. Vantung gam tung maw tung lo? Tua tetti a thauhtha khai long mahmah ahi ve. Ahi hang a suangpi satna tungtangah Pasian lungkim lo i ci pak lel dia. Pasian lungkim lo ahih ciangah, ei, Kanaan gam lut kei ni ci ei. Ci-in ah Kanaan gam galmuh lut kha lo. Tua ahih ciangah ama pumpi a thuman lohna hangah Kanaan gam lut loin, ahi hang mel kilamdanna a kha i ci dia. Mosi le Elijah pen mel kilamdanna hong kumsuk kik ahih manin vantung gam tung veve hi. Tua ahih manin Korin masa a lian 10 a neu 6 ah, amaute tunga thupiangte khempeuh eite adingin hilhkholhna lim ahi hi ci. Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam a pai pen Israel mite tangthu hi cih mai theih om loin, eite adingin tun hilhkholhna lim ahi hi ci. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, Cikmah ciangin a min uh ka phiat ngei kei ding hi. Mangmuhna Lai Siangtho mah na tangtung a, Mosi min pen kiphiat loin, ka min na gelhsa phiatin a min kigelh khin hi ven maw? Phiat loin mel kilamdanna hong kum kik lai mawk. Amah Mosi hi ven cih bang om thei lo, mihing hihna kibang. Amah Topa in ei sang zang zaw. Aman Santuipi khawng na kantan zo, en hawktui zong ngap phei zo lo. Tua hi cianga Topa in ei sang amah zang zaw hi bekin mihing i hihna kibang hi. I gennopna ah Mosi amah bangin eite adingin hilhkholhna limci ahih manin ah leitungah gupna ngah nang le kei, piangthak nang le keite pen kikhop la phamawhsa lo, kua thunget la phamawhsa lo, kua antan la phamawhsa lo, kua piakkhiatna la phamawhsa lo. Gupna ngah ing ci kei a, leitunga ut banga a phengtata, ahih kei leh Topa sungah a om lote bel Mosi a dan mah banga Kanaan gam galmuh hi in. Thupha galmuh ahi. Thupha galmuh nuam zenzen lopi. Sakine khawng i gal leh sang ne leng a nopna khat om zaw ahi. Tua hi cianga tuni thupha a galette hi lo in ah, thupha a khansate gupna zong a, pumpi zong hotkhiatna a ngah dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ka gennopna bang ai ta, na min kiphiat ngei nawn loin amah khan hong pia hi a ci nuam ka hi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tuate, tua banga gupna a ngah a piangthak nang le kei, khamuanna a nei, a kisia ngei lo ding gupna a ngahte pen bang om hiam cih leh minautangte ahi lo pen. Hebru a lian 12 a neu 5 pan 11 ah tua lai-ah thu hong kil lai ve. Pasian thuhilhna na thuak ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta hong ci-in hong thuhilhin hong tai ahi hi. Hilhna le taina a thuak lote ta taktak hi loin zawlta hi lel hi. Kitel mahmah ahi ve. Nupite in thei ding, i tate kitai ngam, mi tate i awi lo hang kitai ngam lo ahi ve. Aina, Pasian in note ta taktak hong ci na hih manun a, piangthak taktakte pen Pasian in na thuman kei leh thu hong hilh dinga hong tai ding hi ci. Thu la kihilh se lo, la kitai se lo pen ta bong sung, piangthak huang sungah om lo mina zawlta hi lel hi a cih takteh piangthak lo lomlaka a omte a gennopna hi ei. Tunin nang le kei gupna kitan lo cin hehpihna hoihtakin na pom leh gupna na tan kei mah dinga, ahi hang an nek la kisam pha lo lel naih ciang vua, na ci uh la dam lel laih cianga Pasian losa hing kisa pian lel naih ciang vua, aina, ai pet khat tawh lupna khana awngawng lel naih cianga, i ut teng kigaltot thei lel laih cianga, mawtaw khat tawh tai viauviau lel naih ciang vua, aina le hi lel lai ve. Dena hiah mawtaw tawh hong la zel pa, Sia Vung Kap tapa, koma le Kim Dal. Hih teng bel Sia Thawn aw, Pasian hehpihna tawh an bang i ne tam hi kei inah, koi i ne zaw tam cih mun san ta hi inah. Pasian losa a kihing zo tawh a kibang a kisa lel hi inah cin. Sia Pau Kha in zong tua mah hong ci. Kikhop kul a sa nawn lo tam, thu nget kul nawn lo a sa, na vek aw ci lo ka hi. Hon khat ka cihna hi. Na heh pah sam lo ding na hi ve. Kei lam mah veng e, ci sam lo ding. A zaipi a thu kigen ahi ve. Tua hi cianga, Pasian losa hingsa a thau kei kaih kei naih ciang vua, ei lam tawh kikhai lo kei lel mawk aih cianga, nuamsan i deih peuhpeuh mek leng na piang leklek mawk aih cianga, mei tawh ken veihte zena mut kei cih bam lo mawk hina, mek leng piang kei mawk aih cianga. Aina, hihte pen thupha tawh sapnam ding hi lo ken a ci. Nuamsa lel naih ciang vua. Tua hi cianga, tua banga piangthaksa gupna ngah, biakinn la awlmawh lo lo, kua kikhop la phamawhsa lo, kua thunget la phamawhsa lo a na om viauviau leh, ka ta aw cin Topan thu hong hilh ding hi cin. Thu i cih pen bang ai ta, tua ai pah ve. Thu a na nai lo, thu nuam lai ai ve. Thu tawh hong sam, khulsei tawh hong sam, zato tawh, thongkiat tawh hong sam lo a, accident tawh hong sam lo a, khulsei tawh hong sam Pasian min phatin khut beng ziazia sin uh a. Halleluiah. Halleluiah. Tua thuhilhna le taina a mang zo. Hi mawk mai, tua Sia Thawn thugen hi mai, tua kipan kikhawm ni ngei, thu ngen ni ngei, Pasian maipha zong ni ngei, Topa lo a a kihing thei lo hi mawk ei, a ci-ate, a nuam nuntakna sungah Topan galkahpih ding hi. Lai Siangtho in ci hi. Topan minthanna tang ta hen. Khat. A nihna, Late 89, tang 31 pan 35. John Simic atna, Lusei lai-a bata kipian khat tungah ka muh ai ve, hih Lai Siangtho na man ai ve man. Ka muh tungah zong tha ngah peuhmah ka ve. Ka tate in, ci ai ve, ka thukhamte nusia-in ka biakna ngeina kip om bangin a gamtat kei uh leh, amaute hoih lohna hangin ciang tawh satin gim ka pia ding a, ahi hangin amah ka itna ka khiam kei ding hi. David tungah ka itna ka khiam kei ding hi ka cih ka zuau ngei kei ding hi, ci suk mawk ai ve. Halleluiah. Kician lua, khiatsa hi. Hih lai-a piangthaksa tate pen thuhilhna tawh a man nop kei uh a, crusade tawh a kisap zawh phat kei leh, halleluiah tawh a kingah kei leh, na khut uh lamvuau tawh a kingah kei leh, aina, ciang tawh satin ci ai ve. Ciang i cih bang ai a, i dau hong pai pha lo ding. Phone gina lo teng hong lutlut ding. Ei khualam bang na mitkhau na ngapak lo cin, vok khawi bang hi leh i vok a lulam gol ding, a tawlam zum ding. Vok a lu gol tam man lo, a awm gol tam man, bang hang a lu tuk kiteh lo, a awm tuk. Piangthaksate pen ci uh le. Zui, zui, thadah kei vo. Piangthaksate pen awm khan loin lu khan i hih manin i lu gol beubau hi. Na giate na long la, tua bel nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na ci uh. Nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na ci leh thadah pian maw. Hei! Hei! Tua ciang lu khan mawk i ciang i lu gol beubau. Tua ciangah tuni-in ah i lungsim, i kha, i pumpi a khangkhawm dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ciang tawh satin gim ka pia ding a, a cih takteh, bang dan hi dei a, tapa taimang dan hi dei ve. Tapa taimang pen a pa inn sungah nuamsa in aircon sungah sei, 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 a ci seuhseuh. A mawtaw zong, zilu hin a nop mahmah, a tai kiaukiau. Aina, nuam a sa kei a, a om laitaka tua teng tawh a pa mangngilh in ah mun dangah vok ek lak va tung thengthang in. Aia, amah bel vok kuang phan ciah kik thei ai ve. Kisam lo. Sap lo sa ciah thei hi ei hi pa pen. Sum mang kizong, tu mang kizong, tapa mang kizong lo. Bang hang amah ta taktak hi in, piangthak taktakte bel amau le amau tha la thei lua ai ve. A sungah pianthakna man neite. Amen. Tua ka midik in sagih vei dong a tuk hangin tho kik thei hi, tua kik thei hi ci kei ei. Tho kik thei hi ci lo la, tho thei hi ci. Sagih vei dong a tuk hangin tho thei hi ci. Ka phong kik veve ding hi hi lo, tho thei hi ci. Piangthak taktakte hong ki-ana phot ding hi loin nang le nanga tho thei ding hi mawk ai ve. Amen. Vut pen hih lai, i mei-am nawn kei ve cin, vut in tuamcip kei a hang thaithai leng a sungah a am ciuciau khat na na om in, piangthak taktak khaici man ngahte bel leitung in bel hong dep vat thei mah e. A hang a am khat na na om in, tuate bel nitak khat khawng sermon khawm le hangin ah thu ngen khawm leng bel ke pah sam in, Topa khephung hong tung pah sam ai ve. Tapa taimang zong amah le ama ciah thei. Inn a tunte bang ci ai ta, zung bulhbulh sak un, khedap bulh sak un. Aina, puan second hand ci lo a thak ci ai ve. Hiah sia thawnate. Hoih lel lo maw, lem lel mate. Fah fah lel. Hei! Hei, a phong ding zong ciltang cia khat ci lo a hoihte. Sia thawnate mai lel. I phong khawng zong Topa thupha ve. Ei lamate bang, Topa thupha in hong pha luai cia in a phong bang hih thei nai lo nong e. Khat pa bang hih ci tawi kei. No phong sum 5000 tasak, ken 1000 zong tasak lo, koi a guang nai ua ci kei. A sum taktak a kithun ta. Tua hi ciangah amah bel Pa kiang tung thei, hampha, vokkuang pana a kilehkik theite ahi ve le. Hilhna le taina a thuak theite, tawh a pil theite pen a nuam nuntakna zungbulh khedapte Topan pia kik lel ahi ve. Amen. Jonah zong aina, amah a taikhiat cianga a picing zaw a hoih zawte Pasian zia pen a thutuampi khat ahi ve. Mihing hi lo mawk inah, no a gina a kifih ceuceuh teng hong pai vo ci loin tua le taipa mah lehkai in a hang tawmvei bel ngapi gil sungah tentan tawmvei, lettuih tentan pi aina, ngapi gil sungah kocik taka nuam kei sia le nidang bang nawn kei si, suakta kei si. Uibuk si khawng, cikpi si khawng ngapi in va laih cianga tua om zial kei in. A yang ngapi gil sung pana Topa hong phat le ngapi mah a suahtak nading pen a valh ngapi mah Pasian in sawlkhia peupeu lel inah Nineveh lamah paipih in Sia Kam Hau bel a gente tha ngah mah ka Nineveh khualah phok cia luakkhial le a mit nai siakin a dak to le welcome to Nineveh na ci. Nineveh mah cu subai na ci na. Amah thumang lo, thumang le bel tembaw tawh huih khawng in mut hiauhiau ding a pai pen thumang lo ai cianga tembaw tawh kipuang nawn lo, zingo tembaw kitang. Piangthaksate pen cu i bilbin pian le zingo tembaw kizang. Tua ciangah tua pen ta taktak a sitte na hihna hi zo hi cih tuninah a tel inah Topan thupha ta hen. A yang ka thukhupna leuleu dinginah sat a uk kei, bilnuai a uk kei, haksatna i tuah ding a hong deihsak den Pasian hi zenzen lo. Tate sat dan a suai kei cih bang a om na. Sat le te thong ke ding hi lai ci le. Ko lam bang. Tua dan hi le. Tate vuak nading tai sin cih bang om le. Ka tapa ang gol ciangah ka vuak nading kung fu sin ding phek. Ka tapa ka sat nading singkhua hi lai ah. Tate vuak dan a suai kei kuam lo. Hilh lo a phamawh ciah bang ci lo om lo om ni hi. I cih suk hi na. Tua cianga tunin i hauh ciang, i dam ciang, i gualzawh cianga a lungdam Pasian hi. Amen. Na tate a deih bawlung khat bang lo khat na piak cianga hong lungdam kei a, hong dian kei teh nungak laite le tangval laite in thei lo khol kei nu cin ko papi nupi saten thei. I tate a deih lua khat leisaka hong lungdam kei vong kimawl takte amau sang ei a pete kinak lungkim mahmah maw kai ve. Tua pen Pasian na zia hi gige ve. Amen. I daupai ciang le na gualzawh cianga a kipak Pasian hi ei guai khut benin Topa pahtawi ziazia vo. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tuate ci leuleu. Thuhilhna le taina satna ka neih hangin cin. A nuai-ah a thumang lo teitei a om le a bilbing teitei om le pen Korin masa a lian 5 a neu 5 tawh hong kibelek inah tua bel khauh pian. Tua bang mite a kha in hotkhiatna ngah dinga a pumpi Satan in a gimsak dingin ki-ap ding hi ci. Tua lai-ah Korintu pawlpite piangthak khin kei in ei pianthak dan hi lo. Na khauh zaw lai, amau a hawt lua. Piangthak lo liang huai cia Paul uh bangin a belek a bawl lai ve. Ei pawl bel a belek kul lo, sawn pia sawn ding. Ei pawl pen ci uh. I paikhial ding lauhuai lo a, i pai loh ding lauhuai zaw hi. Amah a paikhial i cihte pen a hawt lote hi na, aina siagen pute dana hoi cia a kilum letlette pawl pen hawt luai cianga hite pawl pen uang lo deuh vaw cih thei hi na. Tua ei a nungguala a kikhuatkhuat khat bang ci paikhial ding. Na kilawm hi Topa. Hai, a tua bang ci paikhial mawk ding. Khut siangthote lamto sa in ci ceca. Guai i lam kei zong na lawm pen bek na sawk kei le te pha sak a. A nau cia hi cih kuaukuau zaw lai ve. A koi hi zaw hiam kithei lo ai ve. Na kilawm hi Topa cia tawna khuatkhuat in na nam zaw lai. A tua bang ci paikhial mawk ding. A hawt lote hoi khawng hong cihte pawl bel guai uang lo deuh vaw i ci kha sam ke. Topa hei, Topa lian. Tua bang ci paikhial ding. Ding un, ding un cih la i tut sansan hi a cih tawh kibang a. A tua bang ci paikhial. Mawtaw bang pen ko Kawlgam lamah te bang, kei bang hih lamsang na sia zaw ka sak om a, amah Japan phetsat hi in maw. Pajero khawng, Prado khawng, Man City khawng, Land Cruiser khawng te na sia lua, teng 3000 a man ahi ve. Hat lua. Mawtaw a hat lua te ve a kilau. Kilawn khe dih ta. A accident theih tuate hoih lo zaw. Tua nidanga tua lawli a kici, ai ke pahlah kah mawtaw a kici te khawng. Saihpiuhsi mawtaw khawng. Tuate peuhmah accident ngei lo ding. Sukhenta pan Hiangzing ciang ni li a pai hi ve. A van sang a nungzui tam zaw. Amah a sawn ding tawi ciam. Hiangzing khawng na mu kei o, nang hong gengen kai ve. Lawlipi hing na kici ding mai. Aw, kia pen hol papawl kai ve maw na ti ding mai. Tua hi ciangah Korintu pawlpite pen amau a nak pianthak lua hi na. Paul in a bailek bangci bawl ai ta. A kithei lo kam 10000 na pau sang a kithei kammal nga pau un ci ai ve. Tua pen kamtuam pau deih lo ten kamtuam pau pau kei un a ci sa kha ai ve. Khekhial. Pau kei un a ci lo in a, a zat dan a gen ai ve. Amau kamtuam pau tawh thu ngen lo in kamtuam pau tawh thu hilh hi ven. A ken tua kong gen teng kamtuam pau tawh kong gen leng bang cih ding. He sa ra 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 cha cha cha. Ha ra ra cha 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 cha. A kua piangthak mawk ding. Ei pau a i gen phei bil puak kham dek ta i gen zong nupite ni ci kai ba. Khuatang phawk nai lo. Na lususu la. Tua ciang Paul in ah kamtuam pau pen mi le mi kiho nang hi kei in ah, mi le Pasian kiho nang hi in ah, a kithei kammal tawh thu hilh unla, kamtuam pau tawh thu ngen un ci a hi lai ve. Aktui ne leng tha om hi ven maw. Tang 100 khawng sial dawn ve. Na luna tawh leng di ven. Kamtuam pau pen kihona thuhilh nadingah i zat leh aktui tang 100 nek tawh kibang ai. Tua ai ciangah a belek bangah kibawl a nak pianthak lote a pa zikikte tawh a mo hi ci zen ei. Korin masa a lian 5 a neu 1 pan simsuk lecin khaini muam khapak maite na hi lo uh i lawmte. Pa a nak pianthak lua kei Jesu sangah cei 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 a cite pawl pen tua bang mawhna ang bawl cianga Paul, sawltak Paul in dena kong gen singlamteh tungah a kitan taktak pen na kha aina a kha uh pen kisia ngei lo tawh sisan tawh kilei khinta ahih manin a kha bel hehpihna ahih manin ah gupna ngah a a pumpi ahih leh bel Satan ki-ap hi cin. Lei a tuate bel a nuntakna bel mial mahmah ding ai ve. Tua hin a thu a i genna hin a nunung nambat thumna bel kitam kei mantaka piangthakte ahih nak leh bel tuninah Jonah mah bangin tapa taimang mah bangin keyboard ging khat i galzak zong i lung hong leng pah lela Topa hoihna sungah kilut kik ziau hi. Halleluiah. Amen. I gennopna bang ai ta a kisia ngei lo gam hong pia a tankik ngei nawn lo ding amah hong pia Pasian ahih manin hong lak kik dingah hong piak hi lo hi. Zani tuni Hebru 13:8 zani tuni a kikhel ngei lo i Pasian ahi. Halleluiah. Tua ahih manin Isaiah 49 a neu 15, 16 ah nupi khat in a anga a nawi a teep a ta mangngilh thei ding ahi hiam? Tuate nangawnin mangngilh thei ding hi ci le lai. Nupite na tate uh in mahmah hi ve cin maw? Tuate nangawnin a ta mangngilh thei lel hi ci. Om ai ve. Suaka a pa i sim zong om ai ve. A tangekte hua khawngah Kawl khawngah kei thungena pai kawikawi hin a tangek san diakduak khat inn a kinusia a nu e Mali a pai san ci ta thong. Tam mahmah. Nupiten ka ta it mahmah ing citeh a hiang Lai Siangtho in tuate nangawnin mangngilh thei lel lai hi ci. A hiang tua nupiten na tate it dan hi lo hi kei hong itna pen. Halleluiah. Jerusalem aw, ka khutpekte sungah nang kong gelh a nang kong itna kong mangngilh ngei kei hi hong ci ngeungeu i Pasian ahi hi. Khutbetna Topa pahtawi mek guai. Halleluiah. Tua ciangah ken gupna kitan kik thei lo hi cih pen ut bangbangah gamtat nang a gen hi zenzen lai zong lo a, tua zah dongin Pasian hehpihna lian a, tua zah dongin Pasian hong itna lian hi cihna hi zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi aw ziahziah vo guai. Halleluiah. Amen. Tua ciangah Late 106 tang 1na, Topa phat un, ama hong itna kip tawntung hi ci. Korin masa lian 3 a neu 8 ah a tungteng pan sim leng kamsanna maimang ding, eite thuhilhsiamnate zong maimang ding. Ahi hang a kicing hong tun ciangin tua teng maimang ding a, itna a neu 8 ah itna hileh a tawntungin kip ding hi. A khiatna bang ai ta, tu laitak pen a kicing hong tun ciangin cia kicing nai lo, tu laitak si thei lai, na thei lai, dah thei lai, i gilkial thei lai. Aina, leitung a kicin lohna mun hi. Kamsanna kisam lai hi. Kamtuam pauna thuhilhna kisam lai hi. Ahi hang a kicing hong tun ciang a cih pen vantung gamah gilkialna om nawn lo, dangtakna om nawn lo, sihna om nawn lo, Pasian tawh maitang kimu ding hi ta takte. Kamsang kul nawn lo. Nupate, ei, zi nei pasal neite paw kiteng khin kei, kum 20, kum 30 pha ta. Tukhawm dingin ah, nang bel ei bang peng phawk sam kei ni ci a. Khat kiangah, ka lawmnu kiangah hong ngai mahmah na cihsak ho, kul pen pan nawn lo a ve. Aina, omkhawm ta. Jesu tawh maitang kimu ta ding na hih cianga kamsanna bei mah ve, ong tuai bei mah ve. Thuhilhna zong bang kul nawn ding, Jesu na veka sem ta ve. Ahi hang tu laitak bel kamsannate, thuhilhnate kisam lai ahi ve. Amen. Ahi hang vantung dongah a kip tawntung ding bang ai ta? Itna. Pasian in nang hong itna pen vantung dong amah khan hi ci maw kai ve guai. Amah Pasian hi, khutbetna Topa pen ziahziah vong guai. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangah tua Pasian itna pen Pasian hihna maw? Hih tel phak kei nu cinah Pasian hihna na Pa, Tapa, Kha Siangtho hih Trinity hihna, hihna nam thum tawh hong kilang, to thum Pasian khat a ei a sangte hihna. Tua Pasian khat a a sang nang le keite, Johan 3:16 ah Pasian in leitung mite nang le keite hong it mahmah a cih, nang hong itna hanga gupna na ngahna pen zing nisuak bangin thaksuak a, hehpihna pen nisimin khangdena bei ngei lo hi a cih pen agape kici a ve. Agape ci sin uh le guai. Hei, mong zui mai vo maw naute. A liante bel hong a na ingina. Mong nei lo itna, bei thei lo itna, a hang om lo itna, thaksuak den itna. Halleluiah. Tua miaimuai teng pen ei kama i pau hin, a yang Greek kama pen agape kicin, Manglai zong hi tuan kei na hi pen. Agape, mong nei lo, bei thei lo, hang nei lo. Hang nei lo. Ei a te hang nei ven maw? A mel hoih ahih cianga it, hoih kei leh khat om ai ve. Ei pawlte ahih cianga it, ei pawlte hi kei leh. Sinagal ti dia, ei pawlte hi ven, pai mah lo dia. Ei pawlte ahi kei khat a sih be zong phamawh lo dan. Ei pawlte dai a neite hi ve. Aina, a behte ahih cianga it, a behte hi kei leh. Huh zo ahih cianga it, huh zo kei leh. Aina, mihingte ki-itna pen kithuk kik zo leng itna ahi ve. Min niangtui hong taih leh Topa thupha. Ahi hang, lei zel ding, nang zong hi lam sawk zel ding. I thuh kik zawh kei leh, i lei kik kei leh lawmte nong telkhial ding. Pa, paisan mai ni, pa. Kici ding, kideih lo. Ei lam bangah, hi lam bel sa khawng tamsak pian lel uh cinah. Ei lam bangah, i vengten sameh khat hong kholh zenzen leh, kawm tungah i ciamteh lian kei zonga, ei zonga senpi ni khatah, cih khat a kisam ai ve. Tua na puak kik ngei kei leh aman hong gen ding. Ko bel nungin sakhi khat mah nungin phuak mah ung e, amau tun hong phawk nawn kei e, kuang hi cia khat leh a tui za khat ka puak hi na ciamteh nawn se kha me. Cia. A yang a kuang khawng gen kei ai. A yang ciamteh lo ai ve man. Kithuk kik zo kei leng a kikhasia ningnengte i ve. Jesu hong itna pen na thuh kik zawh nawn loh ni nangawnah hong it veve hi vaw guai. Hang om vet lo hi vaw. Hei! Na luzang pan na khepi muk dong hong en in, velvel in, kicing ei, it ta kei, cia qualify sa hong it hi lo. Ithuai ka hihna hangin ci vo. Hong it hi loin, hong it hi. Hi zia vai ve. Halleluiah. Kithuk kik zo leng bek hi mawk in, zong it kitel, i kitelkhialhpih taktak kuate hi ta? Kalate khawng hi khol lo ai ve. Vaite khawng hua lai-a Sente khawng hi lo. I penalty te ngai ve. Aina, ko bang gen leng na tel theih nadingin. Ka pa pen a khan lai-a amah saihpiuzi uk mahmah hi na. Ko mi pet cing hi na. Ka makpa uh pen saihpiuzi sia ahih cianga mi awza khawng ngah thei ka hih ciang ua mi pet hau lua cing zihziah. A bung 200 zut hua nei ka hih cianga ka nu na, na ute va kholh to vun, ci. Bung 5 khawng kholh to. Ko mai kumte ka innkuan vua ka ci uh na tang khat zong cing zo nawn lo. Zasan meh ding zong om lo hi ta. Amau hih kei uh ai ve, hau kei maw. Hong phawk kik nawn lo mawk uh ai ve. Lungnuam pha lo ve. Thusuak nei khat hoh lot to dia bai a. Na piak kik kei le gimna tung thei ding hi ci. Kamsang khat lot to dia bai a. A yang kei hai lo mah hi leng ina va hawh to. Sanggamnu na innka mi pen a phopho ai ve. Kei zong pau lo a ge tu khian a mi pe tawhpih pah kai ve. A mi pe la, U Lun, en di ve, na mi pe uh limci bilbel. Nungkhuma kong kholhte sang limci zaw mate. Ka ci leng tung kik pah lian ai ve. Amah leiba sik zong a dandan om ai ve. Pawlkhat ten tel man lo lai ai. Zekai lua man man lo ai ve. Nungkuma kong kholhte sang limci zaw i cihte amah a dan om e. Ai na. Tua pen i sanggamte hi mawk ina kitelkhial cikmah hun a hong telkhial ngei lo i Pasian ai ve. Pasian pen tua dana galbawl kha ken, tante ah kha ken. Nak mi khempeuh nang sang it zawk a nei dan ding a dong tua se ken, nang dan lungsim a man nei lo hi. Nangmah hong it pen hi. Hei! Leitungah mi a tam luat mana gupta kei cia a zia tuat a tam mana hong pai hi lo hi. Mawh nei nang bek om ta lete a tapa sawla hong pai veve ding hi ci upna nei in. Halleluiah! Khut beh awng ziazia vua guai. Halleluiah! Halleluiah! Topa minthanna tang ta hen. Amen. A yang khat i telkak dingin ah tun nupite na theih dingun tapa nih nei ding nai ve. Khat thumang mahmah ding, kikhawm ding, thu ngen ding, na cih peuhpeuh tai leklek ding, nuntakna siangtho nei ding, kham theih guih theih hi lo ding. Khat kikhawm nuam lo ding, pheivak ding. Aina, inn ngak kisam den, mi cing ding lo, amah cin kul. Hita, innsung damia kul ahi cia, amah cianga. Kikhawm nuam lo, thu ngen nuam lo ding. Ngai oh, laivuanna khat hong pia ding. Na taite, na itna kikim ding maw, kikim lo ding? Singhawm suanghawm a piang hi lo, na sisan a piang ahih manin, a gina le a gina lo pen, na itna bel kikim mahmah ding. Sihsan ding bang hi lecin, a thumang pen bel, a maban zomzo in cecin na lungnuam zaw lai ding a, tua gina lo pen na lungnuam lo mahmah lai ding ai. Nidanga ka vengte khat uh, a cing pha lo khat om inah, a nu la teek ta, amah pen a na kipia zel ahih cianga, kei ka neu lai-a hawh zel inah, a nu na a na piak cianga, si mengmeng vo bawi, ci maw kai ve, si mengmeng in ci maw. A ngai lo hi lo. Kei si khin leng hih bang danin nang kuaman a nong pia khol ken cin, dakdak gilkial in dakdak ding ci a nu na mitkham uh khol ken cia. Kei sih man nang si masa lin be maw hoihtak hong vui zaw leng a ci ai. Tunin na tate a gina lo penpen khat pen sihsan ding na cin na lungnuam lo lai ding. I gennopna bang, a thumang le a thumang lo, a gina le a gina lo pen, na itna pen sisan a na piang na ta ahih manin itna kikim lua a, a kikim lo khat om ai ve. Na lungkimna kikim lo, na itna kikim, na lungkimna kikim lo. Na thu hong mang pen tung na lungkim. Nuntakna siangtho a nei pen tung na lungkim, na lungkim ai cia bang ci, phone khawng leisak pah. Hih pen leisak lete ni nih val tawi lo ding, hua lai tung mang ding. Mek kik lete set pei ci ziau ding. Tua hi cianga tunin i vekin Pasian itna sungah i om khin a. Halleluiah. A kikhawm lote nangawn kei nangawn hong it hi i cihte suak ta hi ve. Thungen lo a hak lemlamte zong it. Kikhop kala pusuaksuakte zong it. Phone toktokte zong it. A kikhawm lote zong it. A lam nuam lo a ham duaiduaite zong it. A lamte zong hong it. Hong itna agape kikim aw, kikim lo? Kikim. A hang a lungkimna a kikim lo om ahih manin a lamlam zaw deuh mah, a khutbeng zaw deuh mah, nuntakna siangtho a nei zaw deuh mah, biakinn a pai tangtang, a Lai Siangtho sim zaw deuh tungah Pasian hong lungkim dinga, a lungkimte Topan a maipha hong pia, maipha mute Topan thupha hong pia na hi lel mawk hi. Khutbengin Topa pahtawi ziazia vok guai. Halleluiah. Tua ciangah ei a bel hih lai-ah love, LOVE hi inah, hih bel mihing ki-itna hi in a lauhuai mahmah. Bei sitset thei ahi ve. Hih lai-ah agape pen Pasian in na hong itna, mihing sungah a om zo lo itna hi a, Pasian bekin na hong itna hi a. Ahi hang tua Pasian hong piak agape itna kha hong kibuak ciangin Pasian tate kikholhna mah nuam mah tawh i cih tua ahi mawk ahi ve. Nang kua khua, nang kua mi, nang tua pau, nang tuate, tuate cih om nawn lo. Tua agape kha in mi khempeuh hong gawl mawk ahi ve guai. Khutbengin Topa pahtawi ziazia vok guai. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi ciangah hih lai-ah pen grace hi inah, GU daw. Hih bel mercy hi inah, karuna daw. Hih pen Pasian hong itna le hong hehpihna ah kigawm kha zel inah, hih karuna pen Pasian in zong bel nei, mihing in nei phadeuh. Hih lai-ah pen grace le GU daw hehpihna, Pasian hong itna le hong hehpihna, grace pen Pasian hong itna hehpihna pen amah bekin nang hong itna hong hehpihna hi in. Hong zui le, mawh semsem, mawhna lian semsem, hehpihna lian semsem. Mihing sungah tua bangah om thei dia? Mawhna lian semsem, hehpihna lian semsem. Mawhna tam tektek, a hehpihna tam tektek cih pen Pasian ngiat in grace ci inah nang hong itna le hong hehpihna hi ngiat ei guai, kisia ngei lo. Dena i Lai Siangtho siang hong itna le hong hehpihna thaksuak dena ci ahi ve. Halleluiah. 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 Amen. Hei, tua ciangah tuni-inah hih lai-ah Pasian hong itna le hehpihna pen tu sung tengah ka na gen teng hi in, kisia ngei lo, a kitan ngei lo gupkhiatna Pasian hong pia a, nang na nusiat tangial a deih nawn keng na cih a lampi dangah na pai veva tangial le bel, tua bel a tan hi loin nang a nusia suak ahi. Ahi hang mantaka a ngah taktak khat, tua Jesu pen bang tawh kuan khek ngam nawn mawk ding. Amen. Halleluiah. A kitan lo mah na hi zaw hi. Kitan thei le pen na hoihna hang suak ding ahih manin, tuni-in hoihna tawh kingah zo lo ahih manin, khamuanna, sih khamuanna a nei ngiat inah Topan thupha pia ta hen. Amen. Hih a nuai-ah bel a huampi hehpihna kici inah, vantung gam tun nading hehpihna hi kei hi bel. Hihte ah maw, Mate 5:45 khawngah Pasian in nitang guahtui khuahunte, aina, huihte, oxygen-te, nitang khuahunte pen mihoih, mihoih lo, midik, midik lo ci loin a kibangin hong zangsak hi ci. Ahi hang khat om belbel hi a, Sawltak ah bel 14, 17 ah bel, a bangci Pasian hiam cih i theihna dingin Topa in nite, khate, khuahunte hong zangsak hi. Gentehna-in aksi bang i muh takte, aw, a bawl Pasian khat om e, cih thei ding ci ahi ve. Roma lian 1 a neu 20 ah, Pasian muh theih nadingin a bawlsa nate tung pan kimu thei hi ci. Aina, aksi khawng, kha khawng, vanging khawng, guah khawng hong zuk ciangah ka lai hih khuahun pen Pasian om e ci-a na phawk nading hi ci. Migilote kiangah zong nitang, i ngawng hong tantante kiangah zong oxygen om veve le lai ve. Na ci uh na guai. He, kei bang hi nang Pasian hi deng bel tawm vei khawng a oxygen khak dingin a nak lah pian uh takte tawm hon zia ni kiphasa khak ding cih dan hi na. Kei Pasian ka hih loh hampha mahmah na hi ve maw, Pasian hi leng kong sihsak nop pawlkhat om ahih ciangah. Ei mihing hi mawkin Pasian pen Pasian hi ngeingai mawk inah mihing hi lo mawk ahih ciangah Pasian na koihna tuninah liansak in. Amen. Nang khuak dan khawng tawh tuat kha ken. Tua ahih ciangah mihoih mihoih lo ci lo inah nitang guahtui hong pia. Ahi hang bang Pasian? Tua i la sungah om ve le. Topa Pasian, nangma khuta na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin a, ci ve. Aksite mu in vangingte ka za hi, leitung khempeuh ah na vang kilang hi, tua ahi ciang, ci ve. Nite, khate, aksite, a muhte aman la khat piangsak ahi ve. Pilvai mahmah hi ve. Ei bel haivai lo mahmah, ni sa lua ei ci-in a, guah zu lua ei ci-in Pasian samsia to mawk hi ve. Aman bang ci, bangzah na lian ci ahi ve. Amen. Hih pen a huampi hehpihna ci vo. Tun hiah aituam hehpihna, en theih loh letsong, special grace i kici. Hih bel mi kimi Satan hi pha lo ahi ve, special grace hi maw. Aina, la khawng zong i sak ngeingai hanga a kisam zaw deuh, khutme i kuaih zaw deuh om hi lo hia. Aina, khatvei i sak, khatvei zong sa le i lung a kim pah vingveng om lel hi ven maw. Sim phot lo ni guai. Tua amau thei lo lai, khat hong sa lai vet ni ngei ci lai. Lungna kham lua. Special grace ci-in lasate bang, ya, a surok kap no bang pen. Ama a parami ngiat hi mawk a ve hi pa pe. A ihmu khat phong leh teh, sa ding ci leh, piang pah ding hi mawk. Ei, la lem kei, tampaya bang ne, tuisa bang hawk, cin ding, a din dan bang kisin kei, la sa phei, kingen king nawn lo liang. Hei! Tuate pawl, amau vate pawl pen special grace hi na. Solomon pilnate pawl hi, hi taka aituam hehpihna maw. Solomon pil banga pilna din kuamah, kuaman thu ngen kei un ci-a i gama ka hilh kawikawi ahi ve. Bang hang, ngah lo ding hi ve ang. Nangma, nang khit, kuamah a kipia nawn lo ding, nang a dan, kuamah a kipia nawn lo ding, pilna kong pia hi ci-in, a pia pan a pil, a piak khit phet a, a gong gak lian ahi ve. Tua en thei lo i cia, Solomon pil bangin a pilna dingin se, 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 ci-in a. Hong pil vava lo in hai zaw lai hi ve. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngetnget le kumpi suak lo in humpi suak a ci-in a. A pilna dinga thu na nget nop le bel, James a lian 1 a neu 5 tawh kingen thei. Pilna a deihten Pasian kiang ngen un, Pasian itna tawh kidimin cing ahi na hong pia ding hi. Aina, lai hong pilsak in, tua ngen ding. Solomon a cituna kinei thei lo. I lawmpa pen, i lawmpa bang ci, i lawmpa pen en thei lo pilna hi ve. Sangkah ka pilnate zong hi lo. Pasian piak ngiat tua pilna letsong hi na. Ngen kha kei uh maw, ngah ngiat lo ding. Ama pen aituam letsong ci dan hi ei. Mel zong kian leng et khata a lem pah om ai ve. Et khata i lung a kim pah vingveng kul nung hei kul nawn lo zong om ai ve. Aina, hoih lo bel hi lo ve, i lungkim pah le i kimu nawn lo hang pah lo ve. Mel hoihte pen amah lem ai ve, tutphah bang amau a dia zon nop ai ve, ei lam khawm bangah. Papite nangawn bangin ah. Aina, nungak mel hoih khawm le ong pai ve. Ong ai ve. A hoih pha lote bel sumtawng lamah. Sia gen pu bangin ah, ong pai ve, ong ai ve, ci kai le. A lawmnu kisuang in en pian kawmkawm in. Pai ve. Mel hoihte pen amah lem ai ve. Van banga puak kawikawi la hi lo min maw. Kia bang van zang ai ve. Khulse hi zahta ka bawl sia thawn a mel hoih a ci za ngei lo kai ve. Mi tawh kinak thuam mahmah napi. A za lo bel phamawh kei, hoih lo a cih za kai ve. Tahan ah ei khulse bawl gim lua bok dide. Nupite in hong gen tangtang kei, i gei mah e, hong mek kawmkawm vua. Sia Sawn bel a mel hoih lo taktak ci kei uh. Kei zong pau lo, na kithei na dih uh. Thu gen phot ning ei. Ci se na. Thu ka gengen le ong it lua vai ciangah tua lai pen Chen Tong Tan hin tua manlong a i luai toh meimai lai dan hi na. Mawtaw tung tuan ding ciangah aktui ne ka kul hi na. Aktui na nek kei le tuang zo lo dia kilen ne cia. Mawtaw tung ka kah toh ciangah a lung uh lengin kap nuangnuang zia lua. Kei zong, hih ci nute kong cih mah hi. Oi, ta bekin. Tua hi na, mel hoih khong zong pen a tuam khat a thupha special grace na hi veve mahmah, mel hoih lo pen na lo napi nuam lo ve. Meimah dan a bel hong tum ngan ngan lo. Hei! Hi na, tuate la khong a siam pha deuh. Thu zong kong gen ngei ngai uh hanga khutmek kuai leng i sap zaw deuh om ai ve. Ai na, nong pai theih le bel lungkim gopsa mang e. Hong pai hamtang o maw, cia khutme i kuaih zong om ai ve, thugen zong na ci uh na. Special grace tuate pawl hi guai. Kong thapiak pak nang theih keng, ei teng lakah om lo. Hei! Hong bangci tentar piak ding kai ta, kuamah thanem kei ni. A it a tate a dingin a sia pen nangawn a hoih lamin piang. Ok, na giate na lang la. Sia Thawn aw, ei zong hoih mahmah le lang na kici uh a. Halleluiah. I gen nopna ah hih pen a en theih loh letsong a neite pawl a tuam. Ong lahte khong zong a tuampi a ve. Suh ci cihte khong. Ai na, bu chong san cih khong. Mi lamdang leitungah. Mipil kidem nawn kei vo. Mipil tam lua ta. A sia kihuan kei in hul nek kei hang in ah. Mi lamdang na hih ding thupi. Kei ka sawm tua. Pilna tawh la kuamah kiban zo nawn lo ding. Hatna tawh la ong lahte khong tum le ka tuk dan a saih lohna kici ding ahih ciangin. Hatna tawh la ken kuamah pha ngap lo. Pilna tawh la sang khong kei kah ngap nawn lo. Na khai lel ka hih ciangin. Hauhna tawh la ei ate bangmah lam lam a mi zi thu khan zong kilam zo lo ding hi ta. Mi khuam kua zong kihi zo lo ding. Hauhna tawh la ban khol kei ning, pilna tawh la ban kei ning, hatna cencan tawh la ban khol kei ning. Ahi hang mi lamdang cih khat pen kei ka sawm ahi ve. Amen. Mi lamdang na thei nuam na. Pil veva lo napi in lamdang si. Sumzian zong nei lo khol kei ve aw, lamdang si. A mel zong hoih veva lo napi in lamdang si, lamdang si. Na nuntakna sungah lamdang si cih khat a om det ding teci panna na neih ding thupi ahi ve. Tua pen Kawlten miatmauh daw ci, Topa ompihna sathau lilhna ahi ve koi. Amen. Halleluiah. Mi in nang ong ke khat na zah sangah nang na lamdang zaw ding. Tua khat mi lamdang i cih tua ahi ve. Tua hi, tua dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Talent hi bel gen leng sau in cin, hilhcianna tam in cin a tom in ang phihsian ning in ah. Talent i cih pen khat tung a 5000, khat tung 2000, khat tung 1000. Ai na, tua hi na, 5000 pan 5000 mah metsak, 2000 pan 2000 mah metsak, 1000 pan lei sungah phum in sel. Tunin, ei teng pen talent nei lo ci kei o. I vekin talent nei vive, a teek tawh a khang tawh i vek siksekin talent nei hi hang cih thang pia nuam ing ei. Amen. Bang talent nei na hi ta, khut nei phaphot na hih manin ai na. Keyboard siam nuam khat in khut a neih kei leh hi thei lo ai. Cih ding hi mawk ahih cianga. Tua ahih cianga, dalamsa siam nuam khat pen khut tawng kingah lo, sat ding hi dong ahih cianga. Tua ahih cianga, tunin i vekin ah, na khut na khe, na mit na kam, i nuntakna kim ahih manin talent nei hi hang a, na nuntakna na metbawl na zahzah a khangto ding hi lel ahi ve. Halleluiah. E maw, pianpih lasiamna nei a, special grace nei a, lasiam kei kiphasak mahmah zikai khat sanga, pianpih letsong nei lo a, a sate sak dan sinsin, tuisa khawng hawp, khantheih guihtheih khawng kidek, thu ngen, Topa tung ki-ap, hoihtaka a sasate sak dan khawng cingcing in, kisinsin in, metbawl toto in, siam mawk in, min tha ngah in, Hua lai-a a zi kai kei, special letsong a neite kisam loin a kisintawmte kizang ziau tam mahmah ahi ve. Amen. Na metbawl ding tampi tak om hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Malaysia ka pai, ka pai bel Pasian hehpihna tawh pai munin bang kum pen hiam tel nawn keng ina. Kem om ina, tua hong puak uh ina. Papi nih zong thumang uh sa bilbel in, a zite un hong giahpih in, giak pen pan nong uh ina. Amau bel a ut a da lo zong kuan ngei lo, a zite bek kuan, a zite khasum san teng a na nene dan uh hi ina. A zite na hong giahpih in, hong piangthak uh tom gen le. Hong pianthak uh takteh, khatvei a tuate i lunggulhna tawh hong sam kik uh e. Vanleng kuan ka tua va tun le, khokhawng na silh in, na pong cetca vial lo ve, na hi pian nang uh e. Aia lamah samsan thelthal dan na hi nawn lo ina. Lawmte na piang kei uh ai ve. Apple min ding na mang hiuhiau zen uh ina lawmte. Na sai kei uh ina. Khulsoi ka bawlte a zite gel in te cing pang lian. Ka tatak hiai tua lian. Sia Thawn, nang kem bawl ma a ka tawmpa teuh pen vai la kuan nuam lo. Na pheng vakvak uh, na nene na vakvak uh ahih cianga ka nuntakna uh innsap nangawn a kipia zo lo dekdek hi mawk in. Tun ka lawmpate uh piangthak ta ahih cianga a Sente mehbawl dan khawng la ko ka theihsa uh hi ta. A vanteng lei. Ka lawmpate uh tawh na sem khawm, khasum gawm khawm, hoihtaka saibawl. Ko mi kiangah kuang sawp nawn lo, mi in ko kiangah kuang hong sawp ta ci mawk in amau sai na bawl mawk ahi ve. Metbawl, a pianthakna uh metbawl mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin tapidaw nuntakna tawh metbawl ding tawh zong hong gawm suak ing inah. Tunin a bei thei lo Pasian hehpihna. Ciangtan om hehpihna zong om maw, hih bel ciangtan om, limit nei. Hehpihna in a ciangtan neih pen hih karuna mercy hi na, hih bel ciangtan om lo. Hehpihna lian semsem. Ciangtan om a keh hang nei maw. Tagah ahih ciangah hehpih maw. Tagah na hi kei le pa nawn lo. Zawng ahih ciangah bangci hehpih. Hau le pa nawn lo. A cina ahih ciangah hehpih. Nak dam le pa nawn lo. I telna. Tua ahih ciangah hih in bel ciangtan nei mihing ta hi na, ciangtan a nei hehpihna in Pasian a pen tua bangin lakha kei ni. Ciangtan nei lo, mong nei lo, bei thei lo, hehpihna lian semsem hi cin Topa itna le hehpihna sungah kidiah den lecin guai. Na tua cih kei leh cihte sangin, thukham lam sang sangin, Pasian hong itna le hong hehpihna a bei lo hi vaw cih na telna in ahi lo dinmun khat na tun takteh tua in hong hawl kik, biakinn hong den na zo zaw ding ahi ve. Kei Pasian in hong it nawn kei, kei ma thu kilamdang nawn kei a ci om ek thei ahi ve. Hi lo hi, lungkia ken. Na dinmun tawh kisai lo hi. Hong itna bei thei lo hi. Hong hehpihna bei thei lo hi. Nang na kimuh danin aman hong mu lo hi. Ama hong itna le hong hehpihna lian hi cih a tel ngiat in a Topan thupha ta hen. Agape itna Pasian a cih sa ngiat ni ei. I vekpi na ding to ni le worship teng kah to maw. Thu nget ciangin a siapa nong makaih to vin ci. I vekpi in ding to ni.